Tamo khe sokphai le ha. Ede. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. So, ang tini belai kheno excited wngjak. Second time Bagma para o thangni nai tongo. Ang chwrai phuru ma thangmani se do. Ekdum chwrai bwsa tete ang aphuru ma thangmani se Bagma para o. Ang bwswk class rogo pornai aphuru 5, 6 rok hai wngmani do. Aphuru ma thangmani se khe, hinkhe aphuru bo chwrai ba bwkha siboliya, hinkhe tabok tini hai thang tongphibo, ani tete songni nogo. Jaiti khe ba khe tei para rok bo nukya khe ba borokni nogo berai tei, tei para rok bo nai tei. Khe belai no excited wngjak tei ang tini phuaio daiti bachamani boni bagwi bo khusi, mane Bagma para o thangni hwn daiti ma bachala hwn ta. Hinkhe borokni para o thangwi tini ang tama tama rok phunukma tama tama rok khaijak, so nirok tini ni video no soya sak nai tongdi. Hinkhe ang tabok ready wngnai, tabok tongya kho tei sa tong ready wngnai, hinkhe chwng thani phuru hai nirok phunuk bai pisinai, so tini ni video no nai tongdi. So naidi bwswk naithothok wng tong sal pamani phuru. Pala ha hai phano o belai bai kotor wngwi kisa kisa ready wng tongmani bagwi naithok wng kha. Erok naidi bwswk naithok tong nokha rok. So tabok ang mobile kisa charge ma khaigranai because video rok mane chakna nangnai bele hinkhe charge to tongna nangnai tak to haino video rok chakjak wngnai mane brightness full full khe rogwi. Hinkhe tak ang kisa mobile charge khainai hinkhe boni loge loge teibo jugal sinai. Tabok thang thang Bagma o kokno thai ha. Ang jana phut phunuk maliya kaham khe. Haibano last video no kaham khe phunuknai. So, nai tongnai borok no berai di tini haibano bike lai se, bike lai se, sari khe phai phai ta. YSLC bus gari rok jam wngya kho, buina tongma oro. So guys, tabuk khe Agartala phaiwi gari kai phele ha. Back camera bai chagwi phunuknai hwnmani no phunuk thokliya seat rok kinare oro sikhe ba nana susu khe ba masa kisa camera hachal bai khaijak wngwi si. Chal tong khe tabuk thanglaigra. Yang borok bachalaijak. Hey, last tira. So tabuk khe sok phailai phila ha. Bagma jora. Hai gari kala phila ha tabuk. Tabuk thanglai phigra Boron para o. Kisa gari rok kaya kwdwngmani si khorok himma hai ha. Nok phuk de twi rwjak hai de. Tei Bagma para. So guys, tabuk khe sok phailai ha. Para rok naithokma se ble, chwrai phuru ma phaimani kisa jaga. Chong mane waisa ma phaima ba, aswk haphar rok kaham khe ma thaliya, haphani kisa chongma drong kha. Ni podrok bar tongbai thang. Ang thanglaigra tongno. Nairok. So tabok khe sok phaiwi sarsa bathak laibai kwrwngwi tabok mui kholai tongo. Chwng mui rok asol khe chwng mui rok mui si kholni phailai bro. Yang kholai tongo 500. Hi, hede. Hello guys. Yang kholai tongo 500. Piyaj kwbangma piya piya. Sukjak lekha le kwrwi kha. Nini mung tamo sakha di. Hello guys, ni joggo. Hello guys, khapai mana si. Nini mung tamo sadi. Nini mung kwrwi. Nini mung kamai paila. Kamai peha. Kamai peha de. Nini mung tamo sapai di. Hello guys, hindi. Hello guys, hindi. Hello guys. Laijak sarak liya. Tabok khe mui rok kholbai laila ha. Chwng khe kholwi phai laila je kholma se. Nai di bangmani 500. Mase khol tong khe yapha sa khe. Yak lang kha. Kangrong khaklai phikra tabok khe. 500 khaklai mani se. Ale siliya bo moro bwtwi phai bo bwtwi phai ya. Lama bwtwi phai na na kla. Ma bo ro. Kemle mo. Aya. Kaisa ni no jambi phunuk baigra, jambi bwswk kotor. Naidi. Ani yak sai phasi kotor ku. Aswk jambi kotor. Khalakna. Ho, aswk jambi kotor. Wow, wow. Oke, mali tamo. Tama tama chwng mui khol khan no phunuknai. Tei kholnai khajo. O kom ko si. Le jambi res nani bwswk bangkha. Kangrong bisingo tongo. O, omo jambi kotor kainwi. Omo khe 500. Kangrong ta lutiya rok kholainai kho. Thalai bo tanglainai kho. Tei miya de ho bo naitok lainai kho. Hai, rungma rungsa khe twi sanglai sini mui. Hai, phang tanglai phigra tabuk hwnkhe. Manya, manya bole. Tini ni mui naisti bwswk bangkha. Tang mui morok no khol hwnkhe phwrwk miya rok sasi. Oro bor bwswk paikha ta. Por bar kai phena. Tabuk khe mui rok kholbai le hamba kisa lenglaigra. Kholbai ya kho hai phano kisa bathalaigra ta. Betha bwla nok rok khe. Naibidi jambra, jambra bwthai bangmani. Abo tobai ya kho bwsa bwsa kho. Nini oro thangwi romwi phunukmani bwswk tokha. Naidi ani yak nukhe norok sibainani bwswk tokha. Mwktwi phaimani thwinai ha. Tini daiti bachai phaijak bole aichuk hinkhe ba. Mwtai mwktwi phai tongha, thumung suk tongha, hai phano thula ha khe. Twmani thuwi bacha phuru khe tei kosto wng painai, mane seler painai ta thuwi bachajak rok khe. Aboni bagwi thuliya, kono kosto khaiwi kono mote hakhe thuya khe thang sinai. Ha? Thuwi bachala khe nwng hai tongnai simi aphuru. Kwbwi bwsak tong thai mangkhe seler pai phai thuwi bachala khe. Thuliya, hakhe par khai sinai. Ama ta, ama sa si songlainai kho. Ama chawi hanglailiya bus rogo seat manya khe lai har khe choloi lai hai. Ama chawi seler ma bai mwktwi phaimani bai yang tabuk jahai se aichuk bachai ma phaimani mwktwi phai chong. Khe bwskango twma rok wng bo to siliya. Nirok nai khe sisinai ta ang bo siya twma rok wngnai. Ama sakang swnalai tongo, swnalai ko swnalai ani hi nai tongo. Tabuk khe chini ama rok mobile ha tak chalaigra. Thok thok ha de. Thokjago. Thokjak ha, bwsdor khe. Nungga. Ang thokjak ha. Nwng sakha de bwsdor khe thokjak ha. Nwng le ama songnai. Yang khe. Nagra bukur hoknai. So guys, tabuk khe chwng twi rw tukugwi mai rw chawi thung pailai laha, hwnkhe tabuk khe chwng nok thangni hi. Hai kohor lai phi laha, hwnkhe chini oro poja tongo, lero mairung bosta kaisa, bosta ording ha, hwnkhe o jaga khe chini mui rok poja rok nang je chwng kholai mani thung tongo, tak borok khe bono twi lai naha, ang khe mairung bosta. Mairung twi rok ma hai sing sinai ta nono. Hinglai di, hinglai di, hinglai di. Ang yak rwai phuru khe bo wngnai ta mairung bosta. Tabuk khe gari rok kalai phila ha. Thanglai tong phila khe tabuk khe hai. Agoli. So guys, tabuk khe chwng oro sok phailaimani 5:30 hai kaham. Hwnkhe yang sok phaina hwnkhe ani bokhorok belai khe sala lwngka sala bokhorok. Gari rok kai kwdwkmani sakha, nangkhe bo ama rok chajakmani kisa bokhorok ni hingla hwnna, hwnkhe tei hai gari kamani bo mwktwi rok phailangmani sajaknai lab kwrwikha. Hwnkhe biyang ni phaila hwnkhe nwng khorok rok salamani paikha khe ba, tei ma thogra sio. Hwnkhe thuwi tak thuwi rok bachawi, 8:30 o bachalo ha. Hwnkhe thuwi bachawi, moso rok paijak, o alu rok piyaj rok kwrwi khe ba, tak piyaj rok alu rok painai phaiwi tei phaibo aswk khe ok phuila ha. Hwnkhe twmani aswk dor khe mairok phaila siliya khe roti sobji, sobji to naliya, roti kaisa 20 taka ni painawi. Miya khe horoni mui bai songya khe ba bo bai no chala ha. Khe tabuk ang mui rok songgra, so nai nai tama mui no songnai. Sai rosnai, miya chakri songnai, tini mui roi rwjakmani, tini aswk kwbang chwng mui mai phaina mui roi rwjak ha. Ani takma sasnai piyaj rok bai. Khe tabuk ang mui songra, miya chakri. So guys, kaisa kok saima rosnai, ang tabuk belai no busy wngnai mai mui songphuru. Khe phunuk maya pha wngnai do, khe mai mui khe phunuk maya se khanai, ang busy wngnai. Khe mai mui songmai paiwi waisa bai mui rok monjak ani miya chakri songjak nang phunuk rosnai ta. Nai tongmai di. Tabuk khe finally mai mui mola ha, mui khe motor twi tongo, mai khe monjak lei. Khe mui khe lei nirok nai bwsidi bwswk thok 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 ang songkha miya chakhwi. Hao. Kol se nang ma phunuk bai sini. Le motor roi songla. Uff, thok gwnang bwkha. Jambi bwlai rok bo tongwi, ang lai liya tini le. Hingke tini ni ani o vlog no aswk kheno narwk lai sinai, next vlog o hai norok bai kwtal khe malai lai sinai. So, tata.